Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba Magek Manandin. Hukuman Rajo Kuwaso. Sungguah baraliah sanan juwo, aliahnyo kapado Datuak Bandaharo, duwo jo Puti Linduang Bulan. Salamo paningga anak, tidak ado bahati sanang. Kaba tidak, barito tidak, nasi dimakan raso sakam, ayie diminum raso duri, anak kanduang takana juwo, rintang manangih siang malam. Tidaklah kaba dipanjangkan, baraliah kapado Subang Bagelang, tunangan Magek Manandin. Hari nan sadang tangah malam, manangih Subang Bagelang, takana pulo di tunangan. Lah lamo raso inyo bajalan, kaba tidak, barito tidak, apo ka tenggang aka ambo? Ambo surang anak gadih, tidak patuik bajalan-jalan, hari lah malam hanyo lai, manangih babuah pantun. Dari subaliak ka sabalah, lai bakili tapi kain, dijahik tantang kapalonyo. Sudah untuang takadi Allah, dirintang bana jo nan lain, tuan kanduang takana juwo. Anak angso di rumah gadang, kurang dadak tumbuakkan padi, dibari makan kaduwonyo. Disangko tuan lakeh pulang, dinanti sahari lai, batambah jauah moh kironyo. Ayam kinantan putiah cotok, disabuang nak rang Koto Tuwo, bagai gunuang tuan diharok, iko malah kabalasannyo. Bacincin parmato intan, patah tatimpo ateh kaco, sadang kasiah tuan bajalan, bahati saba malah ambo. Simpang tanang tabeknyo runtuah, badakek jalan ka parik. Dalam sanang manaruah rusuah, rumik batenggang dalam raik. Hari lah badarok siang, lah kiro-kiro pukua 6 pagi, kaba baraliah hanyo lai, sungguah baraliah sanan juwo, aliahnyo kapado Rajo Kuwaso. Alah sudah makan dangan minum, bajalan Rajo Kuwaso, dihiliakan labuah nan panjang, dek lamo lambek di jalan, tidaklah kaba dipanjangkan, alah tibo malah di sinan, di ranah Sandiang Baka, di rumah Puti Linduang Bulan. Bakato Rajo Kuwaso, "Adiak kanduang si Linduang Bulan, duwo jo Datuak Bandaharo, bari luruih ambo batanyo, si Buyuang dima nyo kini, nan banamo Magek Manandin?" Manjawab Puti Linduang Bulan, "Kalau itu tuan tanyokan, itulah nan kami rusuahkan. Siang malam bahati mabuak, si Buyuang Magek Manandin, inyo kan pai ka galanggang, ka galanggang Puti Nilam Cahayo. Pasan tidak, babarito pun tidak. Antah bak mano lah tu kini, rumuak rasonyo paratian." Birawari Rajo Kuwaso baru mandanga kato nantun, alah bajalan Rajo Kuwaso, alah sarantang pajalanan, dek lamo lambek di jalan, hampia ka tibo hanyo lai, alah tibo malah di sinan, di kampuang Rajo Duwo Baleh, bajalan-jalan masuak kampuang, mukasuik sangajo dalam hati mancari jawi ka pambajak, urang lah hampia turun ka sawah. Bajalan juwo hilia mudiak, jawi dicari tidak dapek, alah batamu Rajo Duwo Baleh, batamu di simpang jalan. Bakato Rajo Duwo Baleh, "Oi Tuan Rajo Kuwaso, ka mano Tuan ka bajalan, apo mukasuik Tuan cari?" Manjawab Rajo Kuwaso, "Sabab ambo datang kamari mancari jawi ka pambajak, kok ado urang nak manjua." Bakato Rajo Duwo Baleh, "Jikok itu mukasuik Tuan, lai ado ambo bajawi, sadang bakabek lah tu kini. Kalau Tuan suko mambali, murah bana haragonyo. Liyek dek Tuan jawi nantun bakabek di pondok jago." Alah bajalan Rajo Duwo Baleh manuruik Rajo Kuwaso pai maliyek jawi nantun, alah tibo di pondok jago, bakato Rajo Duwo Baleh, "Oi Tuan Rajo Kuwaso, ikolah jawi ko kato ambo, ditunjuakkan Magek Manandin, bawok dek Tuan urang nangko, sabab inyo mamaliang jawi." Sadang dek Rajo Kuwaso dicaliak bana hampia-hampia, alah tarang magek manandin, kironyo kamanakan kanduang. Bakain babaju tidak, nan tingga sarawa genggang buruak. Alah tasirok darah di dado, malu nan tidak tatangguangkan, awak kayo disabuik urang, budak banyak sakarek koto. Kamanakan mamaliang jawi, ka mano muko disuruakkan. Sadang dek Rajo Kuwaso, alah diambiak magek manandin, diirik jo tali gadang, hari nan sadang tangah hari, sadang lah bunta bayang-bayang, dibaok bajuwo bajalan. Alah sarantang pajalanan, di mano panek inyo baranti, manangih magek manandin, ayie mato badarai-darai, bakato magek manandin, "Oi mamak Rajo Kuwaso, barilah baa ambo ampun, sakik nan tidak tatangguangkan, ikolah rupo paneh hari, mamak irik di tangah labuah, paruik ambo lapa bana, hauih nan tidak tatangguangkan." Mandanga kato magek manandin, baranti Rajo Kuwaso, sanan bakato Rajo Nantun, "Oi buyuang magek manandin, lai tahu malah di lapa, kok hauih nan tidak dapek minum, tahan dek waang hantam tarajang." Diambiak batu tangah labuah, alah dilacuik magek manandin, manangih magek manandin, "Oi mamak kanduang ambo, usahlah nasi nan ka dapek, hantam tarajang nan ditangguang, mamak lacuik pulo jo batu." Bakato Rajo Kuwaso, "Oi buyuang magek manandin, lai malah tahu di sakik, apo sabab mamaliang jawi, sajak dahulu den katokan, elok paralu pai mangaji, manyabuang juwo nan waang sukokan, bamain dadu tiok hari, iko malah balasannyo. Kini baitu malah dek waang, pado hiduik baiaklah mati, mambari malu dalam kampuang, tidak didanga, tidak batanyo. Di dalam kampuang Sandiang Baka, awak den manjadi rajo. Budak banyak sakarek koto, kabau bantiang ayam jo padi, tidak nan kurang suatu juwo. Salamo buyuang gadang nangko, kinilah baru dek denai dapek malu." Manjawab magek manandin, "Kalau baitu kato mamak, kok tidak buliah mintak ampun, barilah juwo ambo ayie." Sadang dek magek manandin, usahlah ayie nan ka dapek, kanai lacuik sakali lai, alah mamakiak magek manandin. "Kalau baitu kato mamak, bunuah bana badan ambo, nak sanang hati mamak tingga, carilah padang nan agak tajam, nak tantu ambo manangguangkan. Biduak gajah pincalang banyak, usah dikali anak Cino. Biduak pacah pelang lah rarak, kapa ditompang karam pulo. Luruih jalan ka Batu Sangka, babelok jalan ka Rambatan, di simpang jalan nan ka Gaduang. Tidak guno ambo manyasa, lah tigo hari tidak makan, hantam tarajang nan ditangguang. Ditiuk api di puntuang, sakarek ka kayu bajo, sajak ketek dimabuak untuang, gadang ditimpo dek sansaro." Sadang dek Rajo Kuwaso, sabuah tidak didangakan, alah diirik magek manandin, alah tingga darah di batu. Dek lamo lambek di jalan, alah tibo di Sandiang Baka, tibo di rumah bundo kanduang, takajuik Puti Linduang Bulan, duwo jo Datuak Bandaharo. Diliyek urang nan diirik, dipandang bana nyato-nyato, alah tarang magek manandin. Mamakiak Puti Linduang Bulan, duwo jo Datuak Bandaharo, takajuik pulo Puti nan Bungsu. Alah turun ka tangah laman, bakato Puti Linduang Bulan, "Oi Tuan Kanduang Rajo Kuwaso, apo bana kasalahannyo, sabab si magek Tuan bunuah? Jikok sabab ameh jo perak, lai banyak ambo taruah. Tuan Kanduang bapikia malah, anak ambo bairik sajo, tidak Tuan manaruah ibo." Manangih Puti nan Bungsu. Buah pantun baibo-ibo, Tuan Kanduang magek manandin, gadang korok pasa dahulu, nampak nan dari ayie bangih, gadang harok ambo dahulu, kini manjadi buah tangih. Tuan Kanduang magek manandin, barapo bana utang Tuan, nak tantu ambo mambayia, oi mamak denai Rajo Kuwaso, tidakkoh mamak manaruah santun? Mandanga kato nan bakian, tamanuang Rajo Kuwaso, tidaklah kaba dipanjangkan, bakato Rajo Kuwaso, "Adiak kanduang si Linduang Bulan, duwo jo Datuak Bandaharo, sarato dangan Puti nan Bungsu. Kalau utang nan ditanyokan, utang nan tidak dapek dibayia, bukan utang ameh jo perak, anak kaum mamaliang jawi, malu tajunjuang di kapalo. Elok bana dihukum pancuang, kok gadang banyak sansaronyo, elok dibunuah kini nangko." Sadang dek Rajo Kuwaso alah diambiak malah padang, dipancuang magek manandin, Allah Ta'ala kato kayo sungguah, tidak namuah basi mamakan, tidak luko inyo dipancuang. Diambiak pulo malah rencong, ditikam magek manandin, sadang batolong pado Allah, rencong baguluang ka pangkanyo, manangih urang dalam kampuang, mancaliak urang kanai pancuang, bapak jo mandeh alah pangsan, manangih pulo Puti nan Bungsu, bakato magek manandin, "Oi mamak Rajo Kuwaso, tidakkoh mamak manaruah ibo? Nak sanang bana hati mamak, carikan tombak ka pambunuah. Kok tidak dapek tombak panjang, carikan kayu dalam rimbo, suruah malah anak buah, pai mancari kayu banyak-banyak, jadikan api kayu nantun, masuakkan ambo ka dalamnyo, nak sanang hati mamak nan tingga." Sadang dek Rajo Kuwaso dilacuik tabuah larangan, bahimpun urang dalam kampuang, diparintahkan pado anak buah mancari kayu dalam rimbo. Lamo sabanta antaronyo, alah tibo kayu di laman, alah dibaka kayu nantun. Dimasuakkan magek manandin ka dalam api sangaik nyalo, tidak namuah api mamakan. Hilang aka Rajo Kuwaso, jo apo inyo ka dibunuah, alah dicari malah tali, dikabek magek manandin, diparintahkan di anak buah, "Tolong campakkan paja nangko, basamo-samo kito mambunuah, usah manyeso kamudian." Urang bahimpun hanyo lai, alah diirik magek manandin, manangih magek manandin, "Oi mamak Rajo Kuwaso, bari baa ambo ampun, tidak ibo mamak mambunuah, ikolah jinih badan ambo." Sadang dek bapak jo mandehnyo, alah tahu inyo jo badannyo, diliek anak alah bakabek, manangih manggaruang panjang, bakato Puti Linduang Bulan, "Anak kanduang magek manandin, kok utang dapek denai bayia, salah tidak dapek ditimbang, dilawan tidak talawan, urang barajo di hatinyo, kini baitu malah dek anak. Kudo malompek batu balah, tibo di lurah pandakian, usah di duwo kahandak Allah, untuanglah sudah jo bagian. Sinaro Sutan Saidi, anak rang darek Banu Hampu, barumah di Ujuang Tanjuang. Tidak guno anak sasa lai, suratan sudah dahulu, sajak di rahim bundo kanduang." Manjawab magek manandin, "Mandeh kanduang tingga malah di rumah, mandeh sarahkan sajo kapado Allah. Ambo saruangkan malah baju, karano dek baju ambo disaruangkan lalu dihampaikan. Ambo tangguang malah dahulu, sabab dek laku ambo, badan ko juwo marasaikan. Ambiak dek mandeh nan babuah, bialah pandan nak babungo. Ambiak dek mandeh nan batuah, bajalan ambo nan cilako. Ramilah balai tujuah koto, parintah lareh Pariaman. Bajalan bujang nan cilako, tingga jajak sapu halaman. Rami pakannyo Kurai Taji, nampak nan dari Ujuang Tanjuang. Bajalan bujang di nagari, mamintak doa urang kampuang. Kamih balainyo Lubuak Basuang, Salasa di Pauah Kamba. Sinayan pasa nak rang Tiku, hari Ahad ka Sungai Limau. Bangih ruponyo mamak kanduang, namuah mambunuah badan ambo, malang si Upiak Puti Bungsu, ka mano ambo kan mahimbau." Alah sudah inyo bapantun, bakato Rajo Kuwaso, "Mano dubalang nan barampek, sarato urang dalam kampuang? Kito basigap hanyo lai, kito irik magek manandin, dicampakkan ka lurah dalam, kok gadang manyeso juwo." Urang basigap hanyo lai diambiak tali sahalai surang, alah diirik Magek Manandin, manangih Datuak Bandaharo. Duo jo Puti Linduang Bulan, tigo jo Puti nan Bungsu, maliek anak lah bairik, bunyi tangih babuah-buah. Anak kanduang Magek Manandin, tidak dapek kami manolong. Banduang lah ratoknyo tangah rumah, manangih pulo Puti Bungsu, tuan kanduang Magek Manandin. Kito baduo badunsanak, tidak nan lain diharokkan. Ka mano ambo ka mangadu, jikok tidak dunsanak kanduang, ka sansai malah badan ambo. Ikolah jinih panangguangan, iyo bana bak pantun urang. Kampuang Jambak manyisia rimbo, di baliak kampuang mandahiliang, sadang mamak lai tak ibo, kunun lah urang bakuliliang. Tidaklah kaba dipanjangkan, manangih Magek Manandin, urang banyak mairik juo, alah tingga darah di batu, bakato Magek Manandin, "Oi mamak Rajo Kuwaso, hawih nan tidak tatangguangkan, raso ka putuih nyawo badan, barilah ambo baaia." Manjawab Rajo Kuwaso, "Oi buyuang Magek Manandin, hawih jo lapa nan takana, lai malah tahu dilitak, anto namuah mamaliang jawi. Usah aia nan ka dapek, jankan nasi nan ka buliah, diambiak tungkek dilacuikkan, alah dilacuik pulo Magek Manandin. Oi buyuang Magek Manandin, ikolah ka ganti aia, paubek lapa dan hawih. Sajak dahulu den katokan, tidak namuah masuak pangaja, kato urang tuwo tidak didanga, bajudi juwo waang sukokan. Siang jo malam riang badadu. Bangso mulia jadi hino, sajak samulo den katokan, tidak waang latak dalam hati, badan ang juwo manangguangkan." Manangih Magek Manandin, badan batambah latiah juwo, bakato Magek Manandin, "Oi mamak Rajo Kuwaso, mamak sampaikan malah mambunuah, nak sanang hati mamak tingga, tatapi sungguah pun baitu, kok jadi sampai ambo mati, pacik pitaruah baiak-baiak, kalau dapek mamak mancarinyo, nan ka laki subang bagelang, iyolah nan mudo samo mudo. Usah maharok di kayo urang, jan maharok di bangso tinggi. Pandang anak, pandang minantu, iyolah nan jolong samo jolong. Sabab ambo mandapek kaba, mamak ka manjapuik rajo 12, sabab itu urang nan kayo, lai rajo, lai asa pulo. Tapi sungguah pun baitu, pikiran ambo salah bana. Harok di kayo urang sajo, tidak dicaliak roman anak, iyo bak bunyi pantun urang. Sawah lunto bapaga kawek, bapaga sampai ka durian. Anak gadih balaki gaek, harok dek murah pancarian. Mamak kanduang bapikia malah, usah tangguang mangacak dunia, usah dihalang ka pangalangan, manjadi cacek kamudian, tidak diagak dipikiri, tangguang-tangguang buluah saruweh, samo namuah mangko manjadi. Cubo hiduik bacacah jangek, rangkuah ka badan diri mamak, nak tahu di asin garam, nak tahu di padeh lado, usah elok di mamak surang, iyo bana bak pantun urang. Diantak mangko dihatun, didulang di lapaknyo, marasai mangkonyo santun, kalau tidak digalakkannyo. Ganjo diparak rang subarang, sarumpun jo duri lunak. Elok di hati mamak surang, tidak ditenggang hati anak. Akhia kalaknyo kamudian, tandonyo tidak ka salamaik. Arang habih basi binaso, urang mahambuih payah sajo. Jariah banyak badaso tidak, mamak juwo manangguangkan, maklum pulang pado mamak." Baru mandanga kato nantun, bangih berang Rajo Kuwaso. "Buyuang Magek Manandin, banyak bana kato waang lai, malah pandai baundang-undang, pandai bana bakato-kato, antoh namuah mamaliang jawi. Mano dubalang nan barampek, hari basarang tinggi juwo, kito bajalan hanyo lai." Diirik Magek Manandin, alah tibo di pintu rimbo, di tapi lurah nan dalam. Manangih Magek Manandin, latiah nan tidak tatangguangkan, raso ka putuih nyawo di badan. Kok dimintak bana lah ayie, jankan ayie nan ka dapek, hantam tarajang nan ka tibo, eloklah auih ditangguangkan. Bakato Rajo Kuwaso, "Mano sagalo urang banyak, kito buwang Magek Manandin, bialah lapuak dalam lurah, usah manyeso di nagari." Alah diambiak Magek Manandin, dicampakkan ka dalam lurah, alah tibo malah di lurah, badan lunak batambah latiah, raso ka putuih nyawo badan. Allah juwo nan ka tahu, tidak ajal bapantang mati. Kaba baraliah hanyo lai, sungguah pun baraliah sanan juwo, iyo kapado Rajo Kuwaso, sarato dubalang nan barampek. Bakato Rajo Kuwaso kapado dubalang nan barampek, sarato urang nagari, "Alah ka sanang hati kito, jikok makan raso ka kanyang, sananglah hati urang kampuang. Alah hilang Magek Manandin, tidak ado manyeso lai. Kito babaliak malah pulang, hari lah baradok patang." Alah babaliak Rajo Kuwaso sarato dubalang nan barampek, diiriangkan urang nagari, dek lamo lambek bajalan, alah tibo di Sandiang Baka, di halaman Puti Linduang Bulan, bakato Rajo Kuwaso, "Adiak kanduang si Linduang Bulan, si Buyuang Magek Manandin alah diam di lurah dalam, antah iduik, antah nyo mati, sananglah hati kito nan tingga." Sadang dek Puti Linduang Bulan baru mandanga kato nantun, manangih Puti Linduang Bulan, ayie mato badarai-darai, bak maniak putuih talinyo. Takana untuang anak kanduang, hilang siapo ka mancari, luluih nan tidak ka basalami, babuwah-buwah bunyi ratok, tidua bagaluang di kulambu. Sakik surang damam barampek, 3 hari lamonyo manangih, makan tidak, minum pun tidak. Alah kuruih badan Puti Linduang Bulan, alah sansai Puti nan Bungsu, manangih Datuak Bandaharo, takana di anak kanduang. Kaba baraliah hanyo lai, sungguah baraliah sanan juwo, aliahnyo kapado Rajo Kuwaso. Alah bajalan Rajo Kuwaso, dek lamo lambek bajalan, alah tibo di rumah baliau, alah nayiak baliau ka ateh rumah, bakato Rajo Kuwaso, "Anak kanduang Puti Subang Bagelang, danga dek anak denai katokan, si Buyuang Magek Manandin alah denai buwang ka lurah dalam, sananglah hati denai kini. Usahlah anak barusuah hati, kito cari nan ka gantinyo. Ka pangganti Magek Manandin, urang nan rajo di nagari, nan tahu di paruik litak. Kito baralek hanyo lai, kito pancang malah galanggang." Baru mandanga kato nantun, manangih Subang Bagelang, ayie mato badarai-darai, sanan bakato Subang Bagelang, "Daulat bapak kanduang ambo, bari luruih ambo batanyo, tuan kanduang Magek Manandin, apo sabab bapak buwang? Banakan malah pado ambo, kok nyampang mati tuan kanduang, ka sansai malah badan ambo." Manjawab Rajo Kuwaso, "Anak kanduang Subang Bagelang, jikok itu anak tanyokan, kasalahan Magek Manandin salah tak dapek dimaafkan, sabab manyambuang nangko juwo. Sampai kalah inyo bajudi, sampai tacemo mamaliang jawi, bangso nan mulia jadi hino." Baru mandanga kato nantun, alah manangih Subang Bagelang, sabuwah tidak inyo manjawab, lalok sajo ka ateh anjuang, alah basah banta sabuwah, tidua bagaluang di kulambu, makan tidak, minum pun tidak, badan lah kuruih bagai pimpiang, habih hari babilang pakan, bunyi pantun babuwah-buwah. Anak rang darek barumah sudah, baukia janjang tangganyo. Janji arek ka rang lah sudah, ka mungkia pulo mah kironyo. Parahu si Marah Gelang patah dititi kambiang hutan. 3 tahun mandanga hilang, tidak diganti jo nan bukan. Anjuang di lauik nan nago sati, sampan di kayuah nangkodohnyo, jauah nan tidak taturuti, didangakan sajo baritonyo. Kaba baraliah hanyo lai, baraliah kapado Rajo Kuwaso, dihimpunkan urang nagari, bahimpun urang gadang ketek, diparentahkan di anak buah, dipabuwek malah galanggang, galanggang pancari judu, ka judu subang bagelang. Alah basiap urang nagari, dibuwek malah galanggang baukia bamego-mego, ukia sudah ragam tak jadi, jikok sudah maracun hati. Alek bamuloi hanyo lai, alah sahari galanggang rami, darah ayam dibandakan, patah taji tak disukati, siriah manjadi sarok balai, gambia manjadi tanah liyek, pinang manjadi dama tondeh. Alah banyak sutan nan datang, rajo pun banyak nan lah tibo, balun dapek nan ka judu, tidaklah kaba dipapanjang. Kaba baraliah tantang itu, baraliah kapado Magek Manandin, sadang diam di dalam lurah. Alah tahu inyo di bana, dicaliak kiri jo kanan, rimbo gadang baliak batimba. Disuwok di kida bukik, badan litak bukan kapalang, hauih nan tidak tatangguangkan, manangih Magek Manandin. Hari nan sadang tangah hari, sadanglah bunta bayang-bayang, siapo lawan ka bapiri, tatumbuak di badan surang. Ladang urang banyak nan tampak, parak mandeh ditanam padi, anak urang lah banyak tampak, anak mandeh di mano kini. Sikujua tabang jo pipik, tabang jo anak tiuang api, kok mujua runtuahlah bukik, panimbun kubua dagang sansai. Mandaki Bukik Paminyak, manurun ka Koto Tuo, di kida jalan ka Rambatan. Kok lai badan badunsanak, bapitih mangkonyo suko, bansaiklah surang manangguangkan, tabanglah balam dari Rao, inggok di rantiang taruak-taruak, ka mano untuang ka dibaok, urang kampuang tulak batulak. Koto Rajo mandaram malam, mandaram tantang Kubu Camin. Untuang ambo, wallahualam, antah nyo sansai jadi angin. Si Simun anak rang Bonjo tidua bagaluang di paseban. Tibo ponih hukum gantuang, jikok salorong untuang ambo bak batu dalam lautan, antah pabilo ka tarapuang. Paik ambo ka Balai Canduang, tagak juo di Gunuang Gadang, basanda di baniah gunuang. Malah ambo mangana untuang, badan di dalam rimbo gadang, takana juo di adiak kanduang. Adiak kanduang subang bagelang, adiak tinggalah di nagari, ambo lah sansai dalam rimbo, iyo bak pantun urang. Balenggek tangsi di muaro, putuih suto uleh kulindan, dek bansaik apo nan tido, putuih kato dalam janjian. Ikan rayo mudiak ka hulu, radainyo tingga di tapian. Nan kayo tibo dahulu, nan bansaik tingga di janjian. Naiak bendi satangah balun, pasang lentera kaduonyo, ambo baniaik sampai balun, manangguangkan ikara salamonyo. Salasiah di Gunuang Bungsu, tampak nan dari Gunuang Sago, di bateh Gunuang Pasaman, aua duri rimbo daun. Hiliakan Pasa Pariaman, balai nak urang Ujuang Koto. Kasiah kok dilarang ibu, sayanglah dilarang bapo. Ambiaklah upeh kito makan, ambiaklah racun kito minum, tasirah tanah panggalian, sakubua kito baduo. Sadang dek Magek Manandin, inyo manangih dalam rimbo, badan manangguang parasaian, adiak kanduang takana juo.